West Karbi Anglong, lakha kethom Chinthong constituency achom kimi PS keparlo Pharetso Pathu aklam along APHLC rat chari asong ahin pen Sixth Schedule aphuthak cheroktok amei lapen armu kachepo amei kedengpon. Bangso ajaimek along APHLC Central Committee pen kongchunbang Sarkiri Rongphar, lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Kursing Timung, Vothatlangso LA Bikrom Hanse, anparta klemrapet kethe keding atum chetongdun. Jaimek along Sixth Schedule aphuthak, adui ahoi aphuthak lapen kevangji MP kilikji ahut koson pensi APHLC asong pen kachepahai ponji ma pu aphuthak than pachinipon. Mass joining along kadokave don 76 ahemtun atum APHLC asong along chepa-okdunlo. Bangso along BJP pen don 57, Congress pen don 18 lapen ASDC pen don 11 atum amethang asong aphan aning kangsamse lapen ning kachethe kave ajoksi APHLC asong along nangchepa-okdun nangkoklo puta than pachinipon. Pima kadokave sitame India along minister atum punon ba kadokave atum sitame chief minister atum punon, prime minister atum punon, majok sita Indian Constitution athak kedo ne, Indian Constitution aber si doji, lapen even High Court sitame lapen Supreme Court sitame Indian Constitution aphan arkan ke. Lasi kangsai jongsi ahok ingsai pame pulo tangte lake, la re-election aphuthak abangke lake ilitum APHLC atum haivekji, lapen lake kebipon along kadokave don 76 adon atum nelitum APHLC along nangchepa-okdunlo, lapen kedamtang a visit crew kaningje dak non dobom at present Chinthong along a MAC a visit crew kaningje Langtu apam amei along Chinthong along ke BJP pen akaprek aparty ke avelo pu alangli kaningje ke lake alangli methang sitame chetherak me. Pini arni ke APHLC pen akaprek aparty ke avelo pu nelitum ta ningje unlo pini arni anke. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.